lihle igama lenkosi amen. Sikhokhele secawe amen. Thathe ithuba ngibabulele amen for the opportunity amen nokundibranda amen indawo yabantu abakhulu le amen. Hallelujah. And ayiyo nenyanga yabantu abatsha amen. And the leadership of the church amen. Iye yangithemba ngendawo yabo. Hallelujah. Sibulele uThixo ngalo ngalona amen. Let us close around to the book of Amahebhere amen. Chapter 12 amen. Hallelujah. What Amahebhere chapter 12 ngokwesilungu book of Hebrews amen. Chapter 12 amen. Public Testament Hallelujah. Sicela nomfundo lapha ekhaya amen. Asifundele amen. Amahebhere chapter 12 verses number 1. Ngakho oko ke sinelifu elingakanana nje elisingqongileyo labantu. Masithi nathi siubekile nxamnye wonke umthwalo naso isono esinokusirhawula ngokusisusulula silubalekele ngomonde ugqatso olubekwe phambi kwethu. Verses 2. Sise amehlo kuyo imbangi nomgqibelelisi wokholo lwethu uYesu owathi ngenxa yovuyo olwabekwa phambi kwakhe wawunyamezela unqamlelo elidelile ihlazo waza wahlala phantsi ngasekunene kwetrone kaThixo. Verses 3. Ewe mqondeni lowo okunyamezeleyo ukumfikisa okungaka kwaboni ukuze ningadinwa ingatyhafi imiphefumlo yenu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sikhona ecaweni. Amen. Cela khathi usikelele izulu Nkosi. Amen. Hallelujah. Amen. Sabang mchana kabla izibaba. Amen. Hallelujah. Apho sifunda khona abangcwele Amahebhere. Amen. Chapter 12. Amen. Chapter is second last okugqibela xa kuvalwa incwadi yamaHebhere. Amen. Imbali ithi amen. Umbhali wamaHebhere ayingomlungu ngo amen. Bathi ngabazalwane abaliqela ekuqikeleke amen. Because umzalo wethu Paulus uyayibhala la ncwadi amen. Kubekho umzalwane wethu Barnabas naye uyabala amen. Kubekho umzalwane wethu uApollo amen. Naye ngomnye wabazalwane ababanga ukuba bangabo ababhali amen. Then kuzokumzalwane kazi wethu ogama yena lona linguPriscilla amen. Hallelujah. Ngababhali amen ekuqikeleleka ukuba banalo ugalelo abalithathileyo incwadi sifunda kuyo amen. Incwadi yamaHebhere amen. Hallelujah. Ayinamntu i-direct straight kuye kodwa
ine-combination yabazalwane bebhala lencwadi. Hallelujah. Incwadi ke yamaHebhere incwadi amen eyayibhalelwe ama-Jewish. Amen. Hallelujah. Ama-Jewish kanene kuthiwa yintoni ngo? AmaJuda. Amen. Incwadi yayibhalelwe amaJuda. Amen. Kodwa nalapho emajudeni ngamaJuda ayesekholwa. Amen. AmaJuda lathi indaba zoxolo kaThixo zokusindisa kaThixo asezifumene. Hallelujah. So I believe nathi namhlanje amen singawo lumaJuda because incwadi yamaHebhere ibhalelwe thina. Amen. Because sisendlini kaThixo. Amen. Sesilivile udaba lukaThixo olungoxolo lokusindisa nokuhlangula konke okulahlekileyo. Hallelujah. So this book yabhalelwa abazalwane. Amen. Hallelujah. Because ngabazalwane lati abakhoyo kule ndawo. Amen. Ngabazalwane lati abazazi izindaba zoxolo lukaThixo. Amen. Hallelujah. So this book yabhalelwa bona bangcwele. Hallelujah. Le book lencwadi bangcwele if uyayifunda. Amen. Roughly from chapter 1. Amen. Le ncwadi inento nokwenza nokukholwa kwabazalwane nokholo lwabazalwane. Hallelujah. Because ukholo siyaphila ngokholo. Amen. Hallelujah. If uxa ufunda apha ngenhla hallelujah chapter 11 ithi iBhayibhile ukholo ukukholosa ngezinto ezingekhoyo. Amen. But kodwa uzithembe that izinto ezikhoyo. Amen. Hallelujah. So this book ibhalelwe abazalwane bebhalelwa befuna ukukhuthazwa ngokholo lwabo. Amen. Kukwamaxesha abazalwane that we need basikhuthazwe ngokukholwa wethu bangcwele. Hallelujah. Because kuba kwizimo esihambe sifike sisoyibonele imeko sibe nakuthandabuza ngaba abazalwane did they went through le nto kuthethwa ngayo. Amen. Ngaba esisilingo ndihlangabezene naso ngoku is it part of ukholo okanye yinto nje engayazi ba ivelaphi. Amen. Hallelujah. So these bazalwane bebekhuthazwa be-revival. Hallelujah. Bebekwe endaweni yabo regarding ukholo lwabo. Amen. That ukholo lenu let the bees firm. Amen. And be stable. Hallelujah. Because zininzi izinto around ezisibongileyo mthimkhulu that ezihlukumezana nokholo lwethu. Amen. Hallelujah. So le ncwadi ibhalelwe thina bazalwane. Amen. Sikhuthazwa ngokholo lwethu olu sikholelwa kuyo kuye uKristu Yesu lo sikholelwa kuyo abangcwele. Amen. Hallelujah. So this Bible ibhalwa sikhuthazwa ekholweni. Amen. Ibhalelwa abantwana bakaThixo that stand firm ekholweni kaThixo. Amen. Whatever it is but stay firm. Hallelujah. So lo mzalwane wayibhalela lona. Hallelujah. But xa sesifunda kuverse 1 ithi iBhayibhile. Hallelujah. Therefore, hallelujah, sinelifu lingaka nje lamangqina. Hallelujah. Iphindi kuyele kule nto bendiyithetha ndathi kukhuthaza abazalwane elukholweni labo. Hallelujah. Xa isithi iBhayibhile okanye whatever loo nto isithi therefore okanye isithi ngako ke. Hallelujah. Into exela ukuthi le nto ndizoyithetha ngoku yinto ibiseyithethiwe phi ngaphambili. Hallelujah. Ingakathi umbhali uthi therefore okanye isithi ngesixhosa ngako ke. Hallelujah. Because abazalwane bayakhuthazwa kule chapter yonke. Hallelujah. So siyakhuthazwa because ngako ku chapter 11 esithi ukholo ukukholosa ngezinto ezingekhoyo. Amen. So umbhali ku chapter 12 fika sesithi therefore. Hallelujah. Because uyayazi umcimbi wokholo ebese inyathele ngehla. Hallelujah. So ithi iBhayibhile ke ngoku ngako nje sinelifu elingaka lamangqina. Hallelujah. Hallelujah. Ngokonene bangcwele sinali ilifu lamangqina. Hallelujah. And ilifu lamangqina lisingqongile. Hallelujah. Ithi iBhayibhile xa seyithetha ngelifu lamangqina ithi ilifu lamangqina ngabazalwane. Hallelujah. Ngamaqhawe and the leaders ngabantu ebeseyihambile indlela before us. Hallelujah. Ithi ke xa ixela iBhayibhile kuba sithetha ngoAbraham. Hallelujah. Sithetha ngoYobi. Hallelujah. Ngamaqhawe okholo that have paid the way phambi kwethu. Hallelujah. Thina xa sesithetha ngamaqhawe okholo sithetha ngotata uMashicila, sithetha ngotata uPhanya, sithetha ngotata uMaqhakala, sithetha ngomama because sithetha ngantoni ngamaqhawe okholo. Hallelujah. So aba bantu ngabantu that are no more. Hallelujah. Abanye ababazi nobazi bava ngothethwa kamagama. Hallelujah. Yabona xa sothetha ngefamily kaMashicila, ifamily kaMashicila it's a broad
family. Hallelujah. Isene miyodwa ke wathi uBishop Mashicila esithi la family iyamthethe lafani nje iyamthethelela nje kwezinye indawo engathethanga ngokuthi nje uBishop Mashicila semthethelela because naye ufike la fani sepaved indlela because iqhawe lokholo paved the way before him. Hallelujah. Amaqhawe ethu nathi have paved the way before us. Hallelujah. Amaqhawe esiwaziyo xa kubaliswa imbali ye-spiritual, xa kubaliswa imbali ye-Holy Cross siyava ngawo. Those ngamaqhawe ethu abo bangcwele, amen. Ithi iBhayibheli elilifu lamangqinga nge ingawo angasinqundileyo. Hallelujah. Ngawo that ahleli ngasekunene kaThixo, that asijongeleyo, that indlela yethu ihamba njani. Hallelujah. That ayasikhuthazayo bangcwele. Hallelujah. Sinelifu lingaka nje lamangqinga elisinqundileyo. Hallelujah. Ithi iBhayibheli eseyigqitha masithathe konke ukuhenda nesono esisithintelayo sisilahlele ngaphandle. Hallelujah. Because sinamaqhawe bangcwele. Yabona akululanga uhamba into. Yabona kunzima uhamba into engazange yangahanjwa ngumuntu. But xa kukho umuntu esithi kuwe kuyahambeka, nawe uyayibona uba kutheni uyahambeka. Amen. Noba uyakubona ubunzima uyabuva ubunzima bantu ubambelela kule ndawo ithi kutheni kuyahambeka because ukhona umuntu betheni ebeke wayihamba. Amen. Hallelujah. So lamaqhawe are the people that esibona kuwo that kuyahambeka because imbali yawo siyayifumana that they have walked the faith. Amen. Zange balijikela ukholo lwabo. They have carried their cross until ekugqibeleni. Hallelujah. So namhlanje nathi sikule ndawo sithi sinelifu ewe siyavuma silibonile ilifu but indaba ngoku isele kuthi. Hallelujah. Ekuseleni kwethu le ndaba but let us throw anything ethintelayo umsebenzi kaThixo. Hallelujah. Because usono bangcwele siyayithintela insebenzo. Hallelujah. Hallelujah. Ithi iBhayibheli let us throw anything esiphazamisayo. Could be anything. Amen. Ingangumuntu lokhonza naye akuphazamise elikholela but mbalekele because utheni uyakuphazamisa. Hallelujah. Lo muntu wena uyafix amehlo wena ubona izinto ezingamsebenzi but run away from that thing. Hallelujah. Because wena ufuna to focus but yena manzi umbonile ubani hey wambona ubani hey ayazi lebenza. Amen. When you fix your eyes to ezinto zokulungisa but yena ukubonisa ezinye izinto. Hallelujah. Ezinokuthatha wena zikuyisele emva zokubeka kwa ebhanda abeyena sheke kwaphi because wena la nto akubonisa yona into ekulimazileyo but yena khange imlimaza ngokuqhelile yena umane ebonisa abantu uba uyibonile abantu sekekhalele nalameko yokubonisa abantu but for wena velithatha ukubeka ebhaka yena sheke kwaphi yena okwanye kaphi omkhulu because uqhelele izilingo uziqhelile izilingo and uphila ubomi bokulinga abantu. Hallelujah. So ithi iBhayibheli let us throw anything ezamusibamba. Hallelujah. Yazi xa uyibona impumelelo yakho. Amen. Iba khona lenincinci uqomba kayijonga noko kule nyanga noko into zami ziza kakuhle and wabona noko namatyala ami noko ndizawushiyeka nayo imali encinci uba ndizonwabele apha kule nyanga. Kule kakuqala futhi suyibone loo mpumelelo yakho uba hayi noko yeyi ube khona into encinci ezayo noba ize ngonosisa ngokuthengisela umtshayelo athi awubhatala kuphela kwenyanga hewu nawe ungene ndiphi uthathe umtshayelo ngoku soyibona le nto. Amen. Unayo le mali ngothuphela umtshayelo ngoku xa usewathi unosisa ubhatale xa kuphela inyanga nawe ubambelele kulaa uba heyi zawubhatala xa kuphela inyanga. Amen. I mean uyazibona uyaphuma kule ngxaki but kubekho into ekubambayo. Hallelujah. Zininzi into ezibambayo. Amen. Does not have ibe sisono but zininzi into le ithi iBhayibhile kuhle konke kulungile kodwa akufanelanga konke. Amen. Meaning to say le nto ingakufaneliyo yile nto isisilingo. Hallelujah. Because uyayazi mani into ekufaneleyo even kwalapha esikwini mna ndingusimamana ndinento engazikiyo because azimvisa mandi. Hallelujah. Sitheni
azimvise kamandi into ibeka belumini nami ngibona ayilongo le bangayitha abanye abantu but kodwa mina nomusipamale njeni ayindinoyitha because ayimvisi kamandi. Hallelujah. So isilingo into enjeyana. Hallelujah. Lento ubona ikusengele ezantsi sintoni sisilingo. Hallelujah. Because lento ingakubamba until ude bese kufeni, whereas wena indlela yakho bisiya phambili to the race but ikubambile until ekufeni. Hallelujah. Hallelujah. So sinelifu lingaka lamanina but must remain in faith. Sithathe leli sisilingo that isihlale usibamba silahle ngaphandle. Amen. So lo mkhonzi uyestressa lento bantwana lali sinali live and indeed bantwana nathi sitsho. Hallelujah. Akutsho nje iBhayibhile but nathi sitsho sithi sinali live lamangqini. Hallelujah. Sithi sinali ukuba besingenalo ngesingekho kule ndawo. Hallelujah. Because siye sakholwa kwinto esingayibonanga but sayithemba ukuba ikhona and futhi siseza kwayiyo. There we are because sikholelwe kuyo. Hallelujah. Sishunyeza kwindaba ezilungileyo sagqibe sahlela ngoba sikholelwe kuloo nto ilungileyo. Hallelujah. Now sinabantu esireference kubo because yintoni lilive. Amen. Hallelujah. And aba bantu akupheli nje ukuba bililivu bayanqina ngathi ngezinqumo ezingathethekiyo. Hallelujah. Bayanqina ngathi ngezinqumo ezingathethekiyo. Bayayazi but if uSiphamala is not doing good now banayo indawo ethi no, this is not le nto besiyifundisa lilivu lamanqina. Hallelujah. Abantu abaqhabayo ngathi because sijonge kubo and ekujongeni kwethu siyakhuthazeka. Hallelujah. And zizipho soze kuthiwe uwe xa uphela unyaka nathi uyapasa. Uba bengathiwa xa uphela unyaka uyapasa ungasoze ukukhuthalela usebenza. Babe kuthiwa xa uphela unyaka uyafeyila noba usebenzi noba usebenzayo uzawube uhlale qha because then uhleli uzawufeyila. But kunento kuthiwa i-reward yokupasa ufaka u-effort ufaka uxinzelelo kwalapha kuwe wenza but business is a challenge uyaziphusha because you're looking for a reward kuphela kwenyanga. Hallelujah. Ulonge ujonge ukuba uthini upasa. Hallelujah. Uba semsebenzini xa kuphela inyanga ujonge uba utheni urhume because utheni ubusebenza. Hallelujah. Ukuba bengekuthiwa kuthiwa uyarhunyiswa lusana kuzawushiqiza xa usiya kulaa ndawo. Hallelujah. Because utheni awurhunyiswa. Hallelujah. Uyanje kuba ukhona and uphinde uphume. Hallelujah. Because akukho nto ekupushayo. Hallelujah. But xa ikhona into ekupushayo ukuba uphela kwenyanga uzawukhamla uyaphushela. Hallelujah. So we run the race because there is amaqhawe that are looking forward to us. Amen. That ithi iBhayibhile xa ufunda nayo xa usehla. Hallelujah. Because sinelifu nje akuphele kuba kuselifini zikhona izilingo ezisibambayo but xa usehla ithi iBhayibhile let us run the race. Hallelujah. With endurance. Hallelujah. Apha umbhali bangcwele i-race ugqatso ulufanisa nokholo. Hallelujah. Uthi let us run the race. Hallelujah. With endurance. Amen. Meaning to say that kule race siyiranayo. Amen. Xa uthetha nge-endurance bangcwele amen akukho lula. Yabo umbhali esikhuthaza usikhuthaza ngandlela zonke ngathi sihlale emkholweni because uyayazi uba ekuhlaleni yabona xa sokubaleka the race. Amen. In 2 weeks ago besibona onkobe bebaleka. Amen. Bebaleka begulethu. Amen. Kule race babebaleka onkobe into engayibalula noba nayo inkobe uyazazi uba akangonumber 1. Amen. Kamanje inkobe wake wayithetha into enje. Amen. Wathi kwabakho umuntu esithi kuye engunamba mgquthi wathi number 1 emgquthi. Amen. Uthi unkoho yamvisa kabuhlungu laa nto kuba kuzothiwa number 1 B emgquthi. And ke nayo uyayibona uba okay unguye number 1 because akekho umuntu oseveni kwakhe uyogqibela but into ithi B emgquthi. Amen. So on 2 weeks ago babalekile race. Amen.
and nanko ndawo uyazazi akango number 1 mhlawumbi there are chances that number 300. Amen. But yabona bebebaleka around egroup lethu yabona akoni imandi ngeloba because babaleka eyona nto eyayiphambili ngathi babuye benxiba imedals because abanye abantu bayabaleka mos let's take ixesha. Amen. Noba awuzuphuma but banexesha elisetwayo uba kuthiwa yi-3 hours ubaleka i-10 kilometers lusana yi-3 hours ubaleka i-10 kilometers in regardless noba ubaleke ngesipidi esingakanani but intoni yi-3 hours. Amen. Babekhona ke abantu abathatha i-10 kilometers bayigqibe within less than an hour. Amen. Yabona ke xa uhamba ngemoto kade i-10 kilometers 5 minutes xa uhamba ngemoto. Naxa silapha emathafeni siyabala ngo sayazi ukuba ndino-100 kilometers 100 kilometers ndimbala kwi-hour ndimgqibe. Uba ndimgqibe ngaphansi kwe-hour kakhulu libhasi ndexela ukuba umcephe bendiuhleli ndibeke phantsi njengosipho. Amen. Hallelujah. But uyayazi mos in 10 kilometers ukuze uyigqibe kanti lutho ugqatso olubalekwayo uyigqiba in 3 hours. But kubekho abantu abenza way far. Amen. But abantu eyona abantu bayikhuthaleleyo yoba uphela kona gqatso ukuba ufike before that 3 hours unemedal. And then the medal ayiphelele ukuba yenxibile ibuya iyoxhonywa phaa endlini. Lo muntu xa engena ufika abone imedal aphinde umuntu akathi xa yothatha enye imedal ngapha eTiger Bank aphinde abuye na because laa nto iyamkhuthaza. Hallelujah. Itheni iyamkhuthaza nathi ugqatso uligqibile. Hallelujah. So ithi iBhayibhile let us run the race with endurance. Hallelujah. Ngela xesha onkobe bebaleka baphuma number 300 bekungekho lula because uyakwazi uyibaleka i-10 kilometers uwedwa uyigqibe ngexesha elithile. Kuphinde kubekho abanye abantu abayenza far kakhulu ubone uba yeyi noka ayizodanga zami ezi kodwa into endiyifuna kutheni ugqibe irace kweli xesha theni libekiweyo. And ngela xesha akukho lula. Hallelujah. Ngeli xesha ubaleka apha kukho othatha amendu useke phaa and ihlobo abaleka ngayo nehlobo ubaleka ngayo soze lifane. And abanye abantu bayigqiba le race sebethini sebewoka because injongo yoba kutheni bagqibe ugqatso. Hallelujah. Injongo uthini ugqibe ugqatso. Hallelujah. Omnye afike sekehamba eracini akasabaleka nisibili sekehamba nje uyawoka because ufuna ugqiba ntoni ugqatso. Eyona nto ingamandla because olu gqatso ulugqiba kungemandanga kunzima. Hallelujah. So xa uqeqeshela ugqatso akubi mandi uba kwindawo ozivayo. Naxa sobaleka ugqatso akubi mandi uba kwindawo theni ozivayo. Hallelujah. And uyakwazi ngoku uzixelela uba ufithi uthi usaqala kubekho indawo enyukayo kubekho indawo ehlayo because umzimba lona uqhelene engaqhelenanga nazo. Hallelujah. Hallelujah. Nandazi abantu mna esebaleni mna engakayitathi nebhola okanye umuntu nje usebaleni uzokuqhawuka umsipha awuqhawuka umlibe ade to a stage uba umuntu utheni ayo-operate-wa ngenxa yomsipha. Isona nto mnakekho fit ufit lo uyajima uyazilolonga but impilo ithatha ikhosi yayo. Hallelujah. So we run the race siyazi uba sifuna ugqiba. Hallelujah. So the Bible says run the race with endurance. Hallelujah. Because uyayiqonda umbhali that akukho lula to run the race but unegama elithi with endurance because uyayazi uba akuzubakho lula kuzoba nzima uba kwizithintelo. Hallelujah. Uba kwizilingo. Hallelujah. Because ezi zilingo zifuna utheni ungayigqibi uba ugqatso. Hallelujah. Hallelujah. So we run the race sinethemba loba siligqibe ugqatso. Hallelujah. Noba usipha kanibonisa ntoni le ndisengele phansi but amehlo am. Hallelujah. Ithi iBhayibhile xa iqhubeka lenawo we run the race and everybody race but we fixing our eyes. Hallelujah. Kwimbangi nomgqibelisi wokholo lwethu. Amen. Meaning to say le nto bendiyithetha nathi awubaleki ugqatso olungena prize. Ugqatso olungena prize utheni awulibaleki. Hallelujah. Ulibaleka kuba ugqatso uyalazi uba lune-prize. Amen. Ngeli xesha ubaleka the race with endurance you fixing your eyes to the altar and the finish and the perfect of our faith. Amen. Hallelujah. Sise amehlo wethu kwimbangi nomgqibelelisi wokholo lwethu. Hallelujah.
That's the reason that we run in the race. Ukuba ibingekho imbanga nomgqibeleli sokolo lethu esizobala umgqatso sisiya. But we run a race. Sisazi ba amehlo ethu ajongephi. That's the prize that we're waiting for. Hallelujah. Sine prize ethi hla ebizwa abangcwele. Hallelujah. That is sinethemba that amagama ethu atheni azobizwa because sibaleke i-race. Hallelujah. Hallelujah. Sibaleke the race knowing sisazi ukuba that azivula incwadi ebizwa amagama amangcwele nawethu amagama makabizwe. Amen. Ithi iBhayibhile kwincwadi eshilelo savula incwadi. Akwaphela nje uvula kwencwadi kodwa kwavula incwadi encinci. Amen. Ithi iBhayibhile lo wayithe akafumaneka kule ncwadi wayithatha phoswe phi ejikeni lomlilo because igama lifumanekanga. Hallelujah. In regardless noba ufika unumber 3 ku-300 into alifuna kuba igama litheni libizwe. Hallelujah. We're running the race kuba sifuna amagama atheni abizwe. Let us run the race with endurance, fixing our eyes to the perfect and the finish of our faith. Imbambi nomgqibelelisi wokholo lwethu. Hallelujah. Ingathi iBhayibhile isithi ukukholwa sikhona ngezinto esingaziboni because yena uyimbangi nomgqibelelisi othini wokholo lwethu. Kungako sikholwa kuba uyiyo imbangi. Hallelujah. Abantu bangcwele when it comes to umcimbi wokholo siyakholwa singabantu noba umuntu ukholelwa kwintoni but sitheni siyakholwa singabantu. Amen. Kulapho izwi likaThixo lingenela khona ngathi thina masibambelele knowing that kunamaqhawe that have paved the way before us. Sibale ugqatso siyazi ukuba sitheni we looking forward to the prize and the prize that is waiting for us. Yoba ayithe yaphithwa le ndlu lomnquba sinesakhiwo semazulwini ngoba izawuphithwa le ndlu lomnquba. Amen. And then ingoma ethi uyolichithela phi na ingunaphakade lakho. Hallelujah. So lichithele ingunaphakade lakho usendlini kaThixo. Lichithele ingunaphakade knowing that i-race lena you will get the prize. Amen. Yabona ngoba usiphila kubo. Ithi iBhayibhile yonke into engamampungi. Hallelujah. But obomi siphila kusiyayazi ba ungaya emsebenzini the chances zokubuya emsebenzini uThixo waziyo because izwe siphila kulo likhohlakele but ekuhambeni kwethu ezweni ungazazi nokuya kuye noba uzobuya but run the race knowing that igama lakho malibizwe noba sawulela. Amen. Silandele amakholo silandele amaqhawe sithi noba sesithetha phezu kwabo sithethe sisithi siyayazi bayitheni they run the race. Elele nje ulele phezu kwemisebenzi yakhe. So let us run the race sazi ba imisebenzi yethu ilandelana nathi and we need sibalekele ndlela so that imisebenzi yethu silale phezu kwayo. Amen. Hallelujah. Thina silandela amaqhawe ithi ingoma asengulo ayishiya le ndlela. Amen. Hallelujah. So we are running the race sibale ugqatso lethu because uba sinamaqhawe and sifixe amehlo wethu kwimbangi nomgqibelisi wokholo lwethu because akwazini kwethu it's what sustains us. Hallelujah. So umbhali uyibhala le ncwadi sazi that kunabantu abafana nathi ababa ngama-athalana. Amen. Yabona iBhayibhile bangcwele will never say ithethe into kungekho bantu abayisidingo sayo. Hallelujah. Hallelujah. Because thina singama-athalana thina ngokwethu. Thina singama-athalana ngokwethu thina. But iBhayibhile yona isinikeza amandla because kuba siyakholwa kuyo kuba ikububomi kuthi. Hallelujah. Thina sizahluleki thina sizahluleki thina but uthando lukaThixo sisele sibe ngabanqobi. Hallelujah. Sizahluleki sinje but uthando lukaThixo liyasigqibelelisa thina. Hallelujah. Uthando lukaThixo change ubomi bethu. Uthando lukaThixo change le hlobo abantu bakwasingalo. Hallelujah. Uthando lukaThixo lukwenza ube unqobi besithi abantu nothi bani manje siyamazi but ikabefika the love of God. Hallelujah. Olukhula kokuqonda make you a new being. Hallelujah. Sibale kugqatso man sibale kugqatso. Hallelujah.
knowing that uThixo yena yedwa usilindile. Yena yedwa utheni usilindile, and amaqhawe are clapping hands for us. Asilindele, and run the race. Sinilindele because we are looking to you. Hallelujah. Silindiwe ngamaqhawe. Nathi masithe ngamaqhawe kwisizukulwane sethu, ku-generation yethu. Let us live the way that it is waiting to be lived. Enzele nabantu abasijongayo babone indlela yoba this is the way. Akukho umuntu ozakulandela ngayibonanga uba indlela le. Akekho umuntu ozakulandela uba yintoni indlela le. Uthi noma nawe sohamba endleleni uhambe endleleni, but the time ungaboni kwimoto unayidoubt uba ayiyo le ndlela. Noma khopha nilahleke khona. Hallelujah. Yabona i-GPS, abantu bawuthela i-GPS. Abantu abaqhuba imoto, kampula i-GPS iyakufaka emzileni. But i-GPS uba awuwazi umzila ikulahla le. I-GPS ufuna kulana ube nayo i-idea yale ndawo yakuyo. Okanye uyazi ba xa usiya eRhawutini zikhona iitawuni ofuna kungene kuzo, noba awuyazi indlela yakhona, but uyazi ba zikhona iitawuni ofuna kutheni ugqithe kuzo. The moment ungayazi ezi tawuni ofuna ugqithe kuzo wena ulandela i-GPS ingagambisa for 3 days usiya eRhawutini. Kuphela ipetroli uthi uncame because i-GPS umuntu kangayiqondi yamlahla kade. But xa unayo i-idea where you going, noba awuyazi xa unayo i-idea it's easy for you. Ikulahla sowulabekanga i-GPS, akulahlela si-6 sile, akulahle le because awuqondi umcimbi. Athi ngenami xa ufika kule ndlela ivalekile le ndlela, xa ujika kule ndlela aphinde acalculate akubuyisela kwindlela usawuyihambile. Ubuyele kulaa ndlela thuthu sowuyihambile laa ndlela, but i-GPS iphinde ukuqesa kulaa ndlela. But awunayo i-idea uthi ngoku ajikayo uSiri uthi no man benihambile le ndlela. Kanti ndizame ndiphinde ndime kwenye indawo ndimlinde aphinde acalculate uSiri ndimbone uzawuthatha ndibe yiphi. Hallelujah. Because that's the idea of a GPS, ukuncedana nawe. Hallelujah. But yazi apho uyakhona yintoni siyakunceda thina. Uba uyofika uyakhona si-GPS, but uba uyazi siyakulahla. Hallelujah. Hallelujah. So namhlanje sikhona abangcwele, sikhona amaSpirit amahle, sikhona kule ndawo. Hallelujah. Sibaleka ugqatso that is set before us. Hallelujah. Unyaka uyaphela abangcwele ngoku. Hallelujah. Unyaka utheni? Uyaphela abangcwele. We need to be encouraged ngandlela zonke. IBhayibhile xa if it taught us something, let's start sifunde kuyo. Hallelujah. Because sinamaqhawe. And ngabulungu into yoba ngomzuzu wokugqibela thina sithethe le into abanye abantu bangathethi loo nto. Sibe sisithi thina uliqhawe lethu thina, but kubekho abantu abangatshoyo. Hallelujah. Abanye abantu babethini bengatsho. Hallelujah. Makuthi uthaba lakho, makubani uthaba lakho malutsho. Hallelujah. IBhayibhile xa imzoba uYobi, iyamzoba uYobi imzoba agqibe athi uYesu ingaba umngqalile na umkhonzi wami. Uthi uSathane xa ephendula athi njani uba ndimngqale usazi uba ngathi umbiyele. Esa statement sisodwa siyandigqiba because uyayazi uSathane noba ndingazizamanga ndlela zonke uyayazi ngalumbiyele but udlala ngam. So one thing that we should strengthen us isiqinise ngani uSathane uyasazi uba sitheni sibiyelwe. Hallelujah. Fixing our eyes kumba ngumgqibeliso khona wethu, having amaqhawe that have lead the way before us. Hallelujah. Namaqhawe are clapping hands for us. Hallelujah. And they are praying for us. Hallelujah. Ithi iBhayibhile ekuthandazeni wethu. Hallelujah. And you pray namhlanje bangcwele umthandazo wakho will help you in the near future. Hallelujah. Ekuthandazeni kwakho ulalele usithi no Thixo unoba nomthandazo akawuva. Kuleli xesha kanye kamthandazo wakho usebenza khona, keep pressing on umthandazo. Siyathandaza sibe ngenyawo. Silandele amaqhawe asendulo. Asishiya nensalela. Yokuphila impilo engcwele.
siphila impilo engcwele kungakuhlanga, siphile le mpilo. Ingakho iBhayibhile isithi with endurance iyayazi uba akukho lula, kunzima but iyayazi uba kutheni kunzima but let us run with endurance. Sisazi uba ngathi ebunzimeni kwethu sijonge i-prize, and the prize for us kuba sifikise amehlo kwimbangi nomgqibeliso wokholo lwethu, and ekufiseni kwethu amehlo wethu we are getting the prize B kwimbangi nomgqibeliso. Hallelujah. Not kubantu abasikhonza nabo but i-prize yethu ikwimbangi nomgqibeliso. Sila elamaqhawe